ខ្ញុំនៅតែមានការនិយាយអំពីបញ្ហាគណៈបព្វជិជនបងប្អូនដឹងហើយថាលោកហ៊ុនសែនដឹងឮទាំងអស់គ្នាមិនមែនតែខ្ញុំដឹងទេសូម្បីតែបងប្អូនទាំងអស់នៅក្នុងជួរគណៈបព្វជិជនឬក៏ធ្លាប់បោះឆ្នោតឲ្យគណៈបព្វជិជនឬក៏អ្នកនៅក្នុងធ្វើកិច្ចការនៅក្នុងជួរបកនឹងក៏ដោយយើងដឹងហើយថាលោកហ៊ុនសែនគឺបានកាន់អំណាចជានាយករដ្ឋមន្ត្រីដោយសារយួនលើកបន្ទប់យើងក៏មើលអារូបភាពបោះឆ្នោតក្រោយនេះអានឹងគ្រាន់តែជារូបភាពដែលគ្រាន់តែបំបែអំងវែអត្តន័យនឹងឲ្យមើលឃើញថាអូជាការបោះឆ្នោតប៉ុន្តែយើងត្រូវដឹងថាដើមចមនៃគ្រឹះរបស់លោកហ៊ុនសែនគឺបានអំណាចមកដោយសារយួនជាអ្នកលើកបន្ទប់អញ្ចឹងអ្នកដែលអាចនៅយូរអង្វែងជាងគេមានដឹកនាំគ្រប់ចំនួនទាំងអស់ទាល់តែមានដឹកនាំនឹងបំរើផលប្រយោជន៍ឲ្យយួនបងប្អូនឲ្យច្បាស់ឥឡូវនេះយើងឃើញថាស្ថានទូតស៊ុយអែតបានដកខ្លួនចេញពីកម្ពុជាមិននៅសុខសុខគេដកហើយប្រទេសមួយមិនងាយណាបងប្អូនមិនងាយស្ថានទូតដកផ្ដាច់ស្ថានទំនាក់ទំនងបែបការទូតជាមួយប្រទេសមួយទៀតដោយមិនមានអីតលសោះហើយដកឬក៏រឿងកប៉ិកកប៉ុកដកអត់បានអត់ទេបងប្អូនតើរឿងនេះធ្ងន់ធ្ងរណាស់បានគេដកយើងមើលដូចរឿងសង្គ្រាមរឿងអីនោះពាក់ព័ន្ធរឿងសង្គ្រាមពាក់ព័ន្ធរឿងចំនួនប្រទេសនិងប្រទេសលោះចំនួនទឹកដីចំនួនអីខ្លាំងខ្លានឹងបានគេអាចដកស្ថានទូតចេញពីប្រទេសមួយបានប៉ុន្តែយើងឃើញថាក្នុងខណៈដែលពេលដែលហ៊ុនសែនស្រែកអរគុណសន្តិភាពប្រទេសមានសន្តិភាពបរិបូរបែរទៅជាស្ថានទូតណារបស់ប្រទេសស៊ុយអែតដកខ្លួនចេញពីកម្ពុជាអានឹងជាបំណងនេះណាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចង់ឲ្យគេដកស្ថានទូតចេញពីខ្មែរអស់ឬយ៉ាងម៉េចណាយើងចង់សួរណាបើគ្រប់គ្រងគោលនយោបាយរបស់ហ៊ុនសែនស្មើនឹងគ្រប់គ្រងគោលនយោបាយរបស់យួនច្បាស់ទាំងអស់គ្នាណាបងប្អូនណាកុំសពេចសពិលកុំច្រឡំច្រឡំមកសោះបាទពេលដែលបងប្អូនឃើញអត់មានគណៈបព្វឆាំងបងប្អូនសប្បាយចិត្តតែដល់ពេល3 4ឆ្នាំក្រោយមកទឹកភ្នែកតាំងពីអាជីវករតាំងពីស្អីហ្នឹងគឺចាប់ផ្ដើមវេទនាទាំងអស់គ្រូបង្រៀនមន្ត្រីរាជការគឺឃើញថាវេទនាគ្រប់គ្នាអាហ្នឹងគួរថាបងប្អូនចង់បាននេះពេលដែលអត់មានគណៈបព្វឆាំងឬក៏គឺຕ້ອງប្រទេសនេះដឹកនាំបែបដាច់ការឥឡូវរឿងករណីមួយទៀតដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រូវតែសួរអសៀហើយត្រូវតែពិចារណាគិតទាំងអស់គ្នាគោលបំណងរបស់ប្រទេសយួនគឺចង់ឲ្យប្រទេសកម្ពុជានៅឯកាបើសិនជាស្ថានទូតទាំងអស់ដកចេញពីកម្ពុជាគឺយួនសប្បាយចិត្តណាស់ដោយការពីចំនួនផ្នែកក្រហមអញ្ចឹងផ្នែកក្រហមអ្វីត្បិតតែខ្មែរក្រហមសាហាវគូខៅតែខ្មែរក្រហមនៅស្រឡាញ់ទឹកដីព្រោះបានជាខ្មែរក្រហមស្រឡាញ់ទឹកដីខ្មែរក្រហមនៅការពៀផលប្រយោជន៍ឲ្យប្រទេសជាតិនឹងបានយួនឲ្យក្រុមមួយទៀតក្រុមហ៊ុនសែននឹងទម្លាក់ខ្មែរក្រហមចោលបើខ្មែរក្រហមនឹងដែលបំរើយួនបានល្អគឺយួនមិនទម្លាក់គេដោយហ៊ុនសែនសពថ្ងៃចឹងលោកហ៊ុនសែនសពថ្ងៃគាត់នៅបានយូរដោយសារអីដោយសារគាត់ធ្វើកញ្ចះយួនបានល្អមិនមែនដោយសារគាត់ខ្លាំងអីទេណាដូចដោយសារគាត់ធ្វើកញ្ចះយួនបានល្អអញ្ចឹងគោលបំណងរបស់ប្រទេសយួនគឺមិនលេបទឹកដីកម្ពុជាយើងទៅដឹងអានោះវាជាប្រវត្តិសាស្ត្រវាជាប្រវត្តិសាស្ត្រហើយវាជាក្តីបំណងវាមិនមែនឲ្យគោលនយោបាយគេធ្វើគេធ្វើតាមផែនការគេអត់មានធ្វើតាមអារម្មណ៍ទេណាប្រទេសយួនគេចង់បង្កើតឥណ្ឌូចិនណាក្រមដូចកាលពីសម័យសូវៀតចឹងណាគេចង់បង្កើតឥណ្ឌូចិនគេចង់យកប្រទេសដាក់ចូលមកដល់បើគេយកមហិច្ឆតាយកកម្ពុជាហើយនឹងឡាវបាន 100% ហើយរឿងអីគេយកថៃបានរឿងអីគេយកភូមាបានអញ្ចឹងគេទៅរុកយកទៅទៀតអញ្ចឹងដំណាក់កាលទី1គេទៅយកមកឥឡូវប្រទេសចម្ប៉ាទៅបានទៅប្រទេសយួនកាន់កាប់ 100% ហើយអាហ្នឹងកាន់កាប់តែម្ដងអត់មាននៅក្នុងឥណ្ឌូចិននេះទេគឺកាន់កាប់តែម្ដងអូឈានចូលដល់ប្រទេសឡាវប្រទេសឡាវឥឡូវនេះគឺ
sân ta mở rồi phía rồi hay dừng dây mở rồi phía rồi mở rồi đó vụ dùn cắn cặp ở bàn tầng ọ hỏi miền ấy cực mì hỏi chân nâu chiên Campuchia dừng hát sắp mà dừng dây đó hát sắp Campuchia nó vì sân đã bắt ở đây hỏi và chân chiên tập đó mở rồi phía rồi hỏi mở rồi phía rồi ca cục cổ ổng nai cũng non thầm mây đi ná ca phần rít ân tập vô dùng non thầm mây nó mình bạch chăm bạch từ cực cổ vô bật tên nâng mau bật đau chứ nó mình bạch kì nó của ca cục cổ chùm non mấy cư kê đôi nâu Canada nó ẩm rịch Canada nó ẩm rịch đôi à Canada đôi ẩm rịch chứ như mà màn rọt đôi Canada vì bởi Canada thì học khai đi rọt bởi nâu ẩm rịch hào rọt chân bật tế Canada từng mũ kì cục cổ bật tế từng ơ thì miên rọt thao về ba Canada bật tốt móc khai khai nó bị bàn lực bật tế chân khai mùi đại miên nâu khăn ông khét nó cứ miên để dỗ rộm trầy mùi để căn cặp nó không khét nó chân hay khét mùi mùi nó không có tê Canada nó cứ cứ dạng mạch cứ chết bắt xanh xanh chinh tê ọt đôi chinh tê còn ổn á thì chỉ lòng thà đôi của tê Canada thì khét mùi tục khét mùi cả ạ nó vọt chết bắt sử điên khi nha mình đôi khi nha tầng ọt chỉ và khó khí nha xung bây tầng ca dô bôn đá nó có khó khó khí nha đây anh nâng chỉ hào thà ca đất ngom sầm mây mây các đất ngon thoải mái kêu kỳ thường chẳng chẳng dùn trong thơ chẳng đây dùn trong bạc chẳng nó cực cồn dùn trong cực cồn bật phẩm man bật tên tầng mua táo à chắc bắt bật tên riêng riêng khuôn chắc bắt bật tên riêng khuôn bật tên nó cồn ca cực cồn nhạc đại căn cho cột hồng nâng cứ dùn anh nâng hãy đều mà hãy cho ta dùn chẳng dùn tao thử mấy đầm bây vô Campuchia ban rồi cực cồn Campuchia ban tầng mua đôi bật tên liêu chẳng liêu cái ca cả bọn tên nó tên liêu cứ xào ý cứ ăn và dương khơi ấy và tên liêu kì vô và tên tầng bút bắt ấy nó vừa chia bộ rốt liêu tu chăng ở bị phục lộ ọt miền này nà to và ọt miền này nà tiên phía tê dương khơi ấy ngạc ở chí riêng ọt hiên là ra ọt hiên hai bàn kì vô bàn lươn bằng thay càng bị chia dương vì lệp dứt đời xa ấy đời xa miền bóng ôn nó cao và tên chả ơn kì to và cái tiêm tiên nó ong cao xa kiếp kì bạch tạc cam cực tư tì chăm tốt việt vừa ơi bị phục lốt cái mưa khơi thà khi nơi khang nhận cái gì đồng tài nè chân thơ mạch dùn tở thơ mạch đồng bay ai nhạc cao và tê nâng xoay ăn thịt bớt tở thơ mạch tàu tế ai và tê xê xê nhé phát tốt vì Campuchia cả nạp lạch tốt vì Campuchia chân vì ọt đạ tầm phiên tổ Campuchia bán ấy vô ọt miên tốt chân bởi ọt miên tốt thơ mạch dùn sửa bạc dùn sửa bạc trong thầm lập mai mà mang trong vua ở lâu mai cho ta bao dùn ở lâu nó không phung tay cho cha tha ôi bà chia bà rốt bà mang đặt để đầm bọn thầy con nó ai chân cho khi đâu sửa rây ọt bạch ai cho sai đi mai tao dùn dùn tao không ai anh ấy cứ gì cô bầm nón rồi bỏ dùn bỏ bố tao đăng hơi công ôi kết thao ô cái nạp bạc trang thư đầm bây chết tao bây cho vì chỉ cái nạp bạc trang thư mình mến chỉ cái nạp bạc trang thư vì chỉ tự đầy rồi bao giờ nữa vì chỉ đen đầy đôn ta dương vì ở mình chỉ rồi bỏ giá thì rồi mình nên rồi bỏ cái nạp bạc trang đi nó không chua cái nạp bạc chi chôn cái đôi vì chỉ bỏ rốt xăm anh cái đôi vì chỉ tự đầy rồi bao giờ mình nên chỉ rương bỏ cái nạp bạc nào mùi lời nó vì chỉ rương tự đầy ở lâu nó dương chọc dây đưa vào cuốn được chê rương cái nạp bạc vì cuốn chê rương tự đầy rương chết rồi bao giờ chỉ lấy trong lên vô chết rồi bao giờ chẳng dương thường mình đầu chênh màu cà pí á nó trên một cái ớt bê kê đọt tu trên bê Campuchia tê lại áo sát tàu chê vô cửa nặng nà bảo vô cửa nặng nà và tê mùi ta ớt tút nực nông và tê nâng hơi kê bếp bàn đôi à tầm nhạc tầm nông hàng kháu nữa kì ớt nguyện đằng lưu thế này và tê này anh là liê và tê này anh mấy cho kìm khóa lấy vô kê bàn đọt tút tớ hơi kê bàn kê ớt kê đọt tút bếp bàn đôi đạch nguyện đồ sân chê tàn á đách tầm nhạc tầm nông ớt miên là vô lòng khí thế tôi bật tên nhà anh cao tầng kriêm sạp rô hỏi giang mách cư sạch tầng này đôi dân mớ đôi chia bật tên liêu đôi chia bật tên phù mía có sao đây tên phù mía cư bật tên phù mía rô nâng ai ca chiên sai phật tra mà hơi nó ớt sơ miên tầm nhạc tầm nông chỉ môi nâng bật tên vì tên chân hai ban chia bật tên phù mía miên rưu rao ấy kê mần sâu chỉ chạp ở rộm bật tay bật tên Campuchia vì khó phi bật tên phù mía tại sao bởi tế phụ ở Campuchia dường miên kịch trộm riêng dường miên ca ở tầm nhẹ tầm nôn ca tụt nước vì chào hơn bởi tế đây
ប៉ុន្តែវាធ្វើឲ្យយួនថាអូអត់បានទេបើសិនជាប្រទេសកម្ពុជាមានទំនាក់ទំនងការទូតជាមួយនឹងប្រទេសផ្សេងៗវាធ្វើឲ្យយួនពិបាកនឹងយកកម្ពុជាដោយសារមានអ្នកក្រៅប្រទេសនឹងចេញតវ៉ាប្រឆាំងទាមទារហើយកម្ពុជាក្រោមនឹងសរសើរមែនទែនបងប្អូនណាទោះបីជាលំបាកគេធ្វើបាបធ្វើទុកបុកម្នេញគេទៅរើវត្តគេមិនឲ្យរៀនសូត្រយ៉ាងណាក៏ដោយក៏គាត់ទាំងអស់គ្នាខំប្រឹងពុះពៀរណាណាហើយគាត់ថាបើកម្ពុជាក្រោមខ្លាចយួនដូចខ្មែរយើងខ្លាចយួនណាពេលនេះកម្ពុជាក្រោមនឹងចាប់អត់អស់អស់លីងហើយមាននៅឈ្មោះនៅក្នុងអង្គការសហជីវជាតិទេណាដោយសារគាត់មិនខ្លាចគាត់នៅតែក្លាញ់រនៀលគាត់នៅតែតស៊ូហើយបងប្អូនស្ដាប់ប្រវត្តិការពីខ្ញុំទៅការីហើយខ្ញុំស្ដាប់ប្រវត្តិកម្ពុជាក្រោមគាត់និយាយស្រក់ទឹកភ្នែកបងប្អូនណាយួនវាធ្វើបាបវាចាប់ដាក់គុកហើយវាយកធ្វើទរណកម្មបាទបងប្អូនឲ្យស្ដាប់ទៅអាណោចអាធំហើយសួរថាគាត់ឈប់ទេអត់ទេបាទគាត់នៅតែតស៊ូតវ៉ាចេញមកក្រៅប្រទេសហើយនឹងនៅតែទាមទារនៅតែជួយអ្វីដែលគាត់អាចជួយបានគឺគាត់ជួយបាទម្នាក់បន្តិចម្នាក់បន្តិចយ៉ាងណាតាំងពីចំណេះវិជ្ជាតាំងពីថាវិការឲ្យគឺជួយធ្វើម៉េចឲ្យទាមទារសិទ្ធិសេរីភាពនៅកម្ពុជាក្រៅបាទអញ្ចឹងយួនសមាជិកយួនសមាជិកមែនទេណាបងប្អូនណាពេលដែលលើកសុយអេតដកខ្លួនហើយថ្ងៃក្រោយទៀតអញ្ចឹងមិនយូរទេនឹងមានប្រទេសផ្សេងទៀតគេដកមូលហេតុអីបានគេដកបងប្អូនទៅសួរថាហេតុអីបានជាគេដកទូតចេញពីកម្ពុជាបាទព្រោះប្រទេសសេរីគេត្រូវការសេពគប់ជាមួយប្រទេសដែលសេរីដូចគ្នាគេអត់ត្រូវការប្រទេសកុម្មុយនីសហើយប្រទេសដែលមិនទទួលយកនៅអ្វីដែលជាការរិះគន់ឬដើម្បីស្ថាបនាអត់បាទអញ្ចឹងយើងអត់ដឹងថាអតីតក្នុងរឿងអូស្ទ្រីអែតហ្នឹងយ៉ាងម៉េចទេដល់ថ្នាក់ដកទូតចេញពីកម្ពុជានេះមិនមែនជារឿងតូចតាចទេមកណារឿងធំដុំណាបាទអញ្ចឹងយើងក៏មិនដឹងថាអ្វីដែលនៅពីក្រោយខ្នងរឿងហ្នឹងដែលជំរុញឲ្យដកណាវាអត់ទាន់ដឹងហ៎បាទអត់ទាន់ដឹងអញ្ចឹងវាគ្រោះថ្នាក់បើកាលណាបើសិនជាថ្ងៃមួយថ្ងៃក្រោយគឺថាបើដកណាស្បតែអាប្រទេសផ្សេងៗទៀតដកអាមេរិកដកកាណាដាដកបើសិនជាដកអស់ចប់ឯណាគេធ្វើឲ្យវាយួនចង់វល់ឈ្មោះពីទឹកដីកម្ពុជាក៏មានណាគេដឹងលឺដែរព្រោះយើងបានដកហើយហ្នឹងយើងគេដកខ្លួនចេញអស់ហើយហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានជាយើងត្រូវតែទៀមទាទប់ស្កាត់យើងនេះហើយយើងត្រូវតែតវ៉ានៅអង្គការសហជាតិតវ៉ាជាមួយនឹងប្រទេសផ្សេងៗថាมันអាចទេអ្នកឯងมันអាចដកខ្លួនចេញពីប្រទេសកម្ពុជាបានទេអ្នកឯងត្រូវតែជួយជំរុញឲ្យកម្ពុជានឹងមានប្រជាធិបតេយ្យអ្នកឯងมันអាចដកទេបាទបើដកប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំមិនស្លាប់អស់ទេគេចង់សម្លាប់ប្រមាណអ្នកដូចកាលពីសម័យខ្មែរក្រហមអញ្ចឹងស្លាប់ទៅមានអ្នកជួយយើងហើយបងប្អូនឆ្ងល់ថាហេតុអីបានគេមិនជួយយើងកាលពីជំនាន់នឹងឈួតទេដោយសារយើងវាមិនមានទំនាក់ទំនងជាមួយគេប្រទេសយើងជាប្រទេសកុម្មុយនីសណាយើងជាប្រទេសកុម្មុយនីសយើងតាមចិនតាមយួនចឹងហាគេមកជួយយើងឈួតទេមកឥឡូវយើងជាសម្ព័ន្ធភាពឥឡូវយើងនិយាយពីសម្ព័ន្ធភាពដូចរងថ្ងៃចឹងប្រទេសដែលជាសម្ព័ន្ធភាពណាតូអានេះយើងឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងបើយើងនៅក្នុងសម្ព័ន្ធភាពណាតូសួរថាប្រទេសណាហ៊ានរំលោភទៅដល់ណាតូណែអញ្ចឹងកាលហ្នឹងដូចគ្នាយើងវាអត់មានសម្ព័ន្ធភាពមួយគេបានគេមកជួយយើងចង់រស់នៅឯកាយើងចង់ឯកថាឯករាជ្យប៉ុន្តែឯករាជ្យណានៅក្រោមចិនហើយនឹងយួនហើយយើងស្រ័យឯករាជ្យដូចរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងហ៊ុនសែនក៏ថាគាត់ចង់គាត់ជាមេដឹកនាំប្រទេសឯករាជ្យអធិបតេយ្យអធិបតេយ្យណាឆ្កែយួនឆ្កែចិនទៅឲ្យស្រ័យអធិបតេយ្យទៅម៉េចបងប្អូនណាបើយើងនិយាយពីរឿងអធិបតេយ្យយើងនៅជាមួយប្រទេសទាំងអស់នៅលើពិភពលោកប៉ុន្តែគ្រាន់តែយើងមិនអនុវត្តគោលនយោបាយរបស់គេអាចបើឯងអនុវត្តគោលនយោបាយរបស់គេហើយស្រេចអធិបតេយ្យឯករាជ្យណាគ្រាន់តែយួនប្រជាក្បាលមកឲ្យដេញចាប់ខ្មែរចាប់ខ្មែរគ្រាន់តែយួនប្រជាក្បាលមកឲ្យសម្លាប់ខ្មែរសម្លាប់ខ្មែរអាហ្នឹងអធិបតេយ្យស្អីគេណាអធិបតេយ្យស្អីយួនឲ្យប្រមូលជនជាតិគេយកទៅដាក់លើគោកធ្វើផ្ទះឲ្យនៅប្រមូលហើយនឹងអធិបតេយ្យដែរអាហ្នឹងនេះយករដ្ឋមន្ត្រីលោកក្បាលគេហ្នឹងអូនក្បាលគេហ្នឹងអញ្ចឹងហានិភ័យដែរបងប្អូនមិនមែនជារឿងលេខសើចទេមែនចេះតែបងប្អូនអាឃើញអូសម្ដេចធ្វើអីក៏ត្រូវណាគេដៃអបអសាទររហូតអាគេចង់ឲ្យយួនកាត់ទឹកដី4 5ខែទៅឲ្យយួននៅតែផ្ទះដៃអបអសាទរហ្នឹងហើយអាហ្នឹងឯខ្មែរក្រហមហ្នឹងណាការពីរបបខ្មែរក្រហមងាប់ដោយសារអញ្ចឹងឯងតាអាស្អីក៏
ក៏ទេដៃអត់អសាទូអាអីក៏ហើយអើនឹងគេឲ្យចូលព្រៃក៏ចូលទៅអត់មាននិយាយអីម៉ាត់ត្រូវទាំងអស់ណាប្រកាសឲ្យចូលព្រៃស្អីគេព្រៃស្អីម៉ាគីម៉ាកាំងអីហ្នឹងនាំមានរត់ចូលអស់លីងបាទអត់មានសួរថាទៅធ្វើអីឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើអីទៅព្រៃហ្នឹងផ្ទះខ្ញុំនៅទីក្រុងភ្នំពេញខ្ញុំនៅទីក្រុងឲ្យខ្ញុំចូលព្រៃអត់មានសួរគេអត់មានអត់មានអត់មានទាំងសួរហើយអត់មានទាំងឆ្ងល់ទៀតនាំនេះរត់ចូលប្រិចប្រិចប្រិចប្រិចអស់គេកសោបានងប់ខ្ទេចណាអានោះសួរថាគោលនយោបាយរបស់ខ្មែរគឺវាគ្មានឈួតខ្មែរណាមកសម្លាប់ខ្វែនេះឯងទីកុំឈួតពេកបងប្អូនវាមិនមានទេទោះបីណាយ៉ាងណាក៏ដោយសហគមន៍គោខោយ៉ាងណាក៏ដោយណាវាមិនដែលមកស៊ីកូនឯងទេខ្លាវាមិនដែលមកស៊ីកូនឯងទេណាវាសហគមន៍ប៉ុណ្ណាក៏ដោយណាវានៅតែក៏អោបកសោបកូនរបស់វាដែរណាអញ្ចឹងវាមិនដែលខ្មែរអាណាមកសម្លាប់ខ្មែរអាណារាប់លានអ្នកទេវាអត់មានអញ្ចឹងវាមានមិនវិញមានគោលនយោបាយខាងក្រៅមកតែគេដាក់ធ្វើឲ្យសម្លាប់ឲ្យអីនេះដូចរាល់ថ្ងៃហ្នឹងណាយករាល់ថ្ងៃហ្នឹងហ៊ុនសែនថាអីអ្នកដែលសម្លាប់អ្នកដែលសម្លាប់អ្នកនយោបាយអ្នកសម្លាប់អ្នកនេះសិនអ្នកដែលហែលមកពីយួនពីអីមកឯណាហែលពីទឹកមកពីខាងនោះវត្តបាញ់សម្លាប់ហើយជាយើងនៅក្នុងហ្នឹងក៏យើងមិនបើកភ្នែកមើលយើងមិនការពារវិជាបរដ្ឋយើងយើងឲ្យអាសត្វទៅហៅពីខាងក្រៅមកស៊ីកូនយើងហើយយើងអត់ការពារយើងគិតទៅឈរមើលហើយយើងស្រែកគំរាមកូនចៅរបស់យើងទៀតអាហ្នឹងគឺជាមេលើយលើឈួតហើយអាហ្នឹងឈួតហើយយ៉ាប់មិនថាឈួតហើយអាហ្នឹងខ្ញុំពិលសន្តានហើយដែលពេលដែលឃើញគេមកធ្វើបាបកូនចៅខ្លួនឯងនាំមានអបដៃឈរមើលហើយអ្នកដែលសម្លាប់ខ្មែរគឺបាក់ពួកទៅកូនហ្នឹងឯងតែពីចំនួនខ្មែរក្រហមក៏ហើយបងប្អូនមិនមែនខ្មែរក្រហមអ្នកសម្លាប់គឺហ៊ុនសែនអ្នកសម្លាប់ក្រុមហ៊ុនសែនសម្លាប់ហើយចោតខ្មែរក្រហមថាសម្លាប់ដើម្បីធ្វើម៉េចយល់លេះទៅឲ្យយួនចូលមកវាយសុខខ្មែរអានោះយើងនិយាយចាក់ស្ដែងហ្មងណាវាមិនដែលអាណាម៉ែណាខ្មែរក្រហមមកសម្លាប់ខ្មែរហើយចង់ឲ្យគេមកធ្វើទម្លាក់ខ្លួនឯងនេះឈួតទេណាវាអត់មានណាអើបើខ្មែរក្រហមសម្លាប់យួនអានោះមានវាជឿណាពួកខ្មែរក្រហមស្អប់យួនណាស្អប់យួនបាទអញ្ចឹងវាមិនមែនជារឿងដែលអបអសាទរទេដែលពេលដែលទូតមកផ្ដាច់ទំនាក់ទំនងជាមួយកម្ពុជានេះវាមិនមែនជារឿងអបអសាទរទេជារឿងទឹកភ្នែករបស់វាទាំងអស់គ្នាហ្នឹងណាទាំងគណៈប្រជាជនក៏ដោយទាំងឥឡូវនឹងយើងសួរចេះខ្ញុំចង់ឆ្ងល់អាអ្នកដែលផ្ទះអបដៃអបអសាទរពេលដែលឃើញគេពិបាកណាដោយរំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហ្នឹងមានអ្នកមកអូសំាយអអីណាអរលីតោអេលីតោនោះពេលឥឡូវនេះខ្ញុំចង់សួរដូចឆោតអ្នកដែលឆ្លាញ់គណៈបព្វជិជនកម្មុកនោះខ្ញុំសួរថាពេលដែលស្រូវថោកនឹងថោកតែគណៈបព្វសង្គ្រោះជាតិឬមួយក៏ថោកតែថោកតែគណៈបព្វប្រឆាំងឬក៏មានអ្នកមាននីតិការនយោបាយគណៈបព្វប្រឆាំងឬថោកអង្គអស់គ្នាណែចង់សួរចេះណាតែលូខ្ញុំវាមិនដឹងថាអូស្រាប់តែគណៈបព្វប្រឆាំងលក់ស្រូវបានថោកហើយគណៈបព្វជិជនលក់ស្រូវបានថៃថ្លៃអីនោះអានឹងជួយប្រាប់ខ្ញុំផងណាជួយខមមិនប្រាប់ផងណាជួយខមមិនផងបងប្អូនណាជួយខមមិនប្រាប់តែខ្ញុំមកដឹងអារឿងហ្នឹងហ៎ហើយលូវាគណៈបព្វជិជនលេខលក់បាន1គីឡូណាអា1លាន3 1លាន4អីស្អាប់គណៈបព្វប្រឆាំងអ្នកដែលមាននានិកាប្រឆាំងហ្នឹងស្អាប់លក់ស្រូវបានតែ80 90ម៉ឺនអីចឹងទៅណាជួយប្រាប់ផងហើយមួយទៀតអ្នកដែលឆ្លាញ់គណៈបព្វជិជនកាប់មុខហ្នឹងហើយទៅថៃទៅប្រហែលជាមានទេតាមមើលណាអ្នកទៅធ្វើការនៅថៃនោះអត់មានទេព្រោះឆ្លាញ់គេកាប់មុខហើយច្បាស់ជាគេជួយនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរនឹងរស់នៅដោយស្រួលហើយអ្នកដែលរត់ទៅក្រៅប្រទេសធ្វើការខ្ញុំគេនៅស្រុកថៃហ្នឹងប្រហែលជាមានតែគណៈប្រឆាំងទេតាមមើលណាអាហ្នឹងជួយពិចារណាគិតទាំងអស់គ្នាហើយបើថារត់ទៅធ្វើខ្ញុំគេដែរនៅស្រុកថៃដែរហ្នឹងអាហ្នឹងគួរខ្មាស់ខ្លួនឯងអើយខ្មាស់អៀនណាស់បាទខ្មាស់អៀនបើថាមិនខ្មាស់គេទៅខ្មាស់ខ្លួនឯងចុះអញគ្រប់គ្រងគណៈបព្វជិជនឡាប់កាប់មុខអានិយាយពីឲ្យតែអាណានិយាយរឿងគណៈបព្វជិជនឲ្យតែនិយាយប៉ះសម្ដេចចេញមកជេរគេជេរឯងណាអាហ្នឹងគួរយកគុកបាវិចារណាដែរណាព្រោះមនុស្សហ្នឹងមិនឆ្កែណាមិនសត្វទេណាទៅគិតថាចំអញគ្រប់គ្រងគេប៉ុណ្ណឹងហើយទៅធ្វើខ្ញុំគេស្រុកថៃទៅអីទៀតណាអាហ្នឹងកុំឲ្យធ្វើចឹងអ្នកខ្លះហ្នឹងទៅធ្វើការខ្ញុំគេទៅពូជទៅស្រុកថៃមករិះគន់ញាតិភិរមចំយាអាហើយអ្នកផ្សេងគាត់ណាអាខ្សែឯងដែរណាយកអាហ្នឹងបាទធ្វើការខ្ញុំគេមកពូជបាទទៅទាំងអស់ទាំងគ្រួសារហើយមករិះគន់ញាតិភិរមថាអីឯងប្រឆាំង
chỉ mua dùng đánh nước bàn ấy à ế chồng dạ à ai tỏ bà chăng tỏ bàn ấy bàn bà chăng ấy dương chìa mà nu ta khơi rư ai dương tỏ thô à nước bàn chìa mà nu khơi mơ khơi ai dương tỏ thô hả dương dương cầm nâu khang dương tỏ chui phía ở tỏ chui mà nu đè rôn trua hay tỏ bà dương nâu hay ao hay ao nó hả nó mê mà nu thế à nó chuyện bạn xuống bay tỏ sát có vị trí chui thế nào vô ná sát sát có vị trí chui thế nào cầm dây cầm tha đôi mình nư ai chờ bờ mình nư ấp chui ấp chui thế nào khơi kê rô cua hay chú chô sao chả năng dìm vì ổn chế sạch điên ổn chế sạch để chàn điên chân mẹ nó là mình uống hả bọn cô ná dừng tụ dừng trâu ta lực luôn ai đặt nhóm chế mình uống cho mình chế sạch tì chứ không mẹn ổn chế sạch thì mình chế chế và thật sát của mình chế chú chế này nà rồi đôi chờ phông khla phông chọ phông ấy nâng phê khla phê phê đại khơi khní vi rô cua phê chú khla đại ta sát ra đại ổn chế chú khní á cứ sát nó chạy ra rộng khủng bóng ôn mơ là sát nó sổ sổ mình men sát nó nghĩ tê sát nó ai to su phải giúp bạn phần tay mình to su rốt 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 luôn nè tôi cô nè cái bê khá này cái bây cái đầu bê khá này bà xanh chưa cái bây tầm ơn nó chết xa một cái kia nó ạ khá nó tục ập chóp đi hết ấy bàn chân bóng ôn cái bàn này mình nâng chân vì chưa bớt tham ai đang ăn nữa, bỏ che chui cái nia, à bỏ bắp đa cha nữa, bỏ thừa ấy dưng ở ban ti, mau bị dưng rốt ruột ở ruột luôn, riêng đi luôn, dưng ruột tại cái đây sốc, anh ngọc tơ ngọc tơ miền miền bụi ai dòng miền cua xa anh phong, bắt tay dưng ở cái thằng tham ai được kia nè, dưng ở cái cái chế thì cái thầy ấy, anh cua xa khăn đâu ta, anh đâu khăn nó anh cái chặt đặt cúc đặt tơ mình một sợi mai anh với anh mau vậy mình sừng ngon mày nở nghiêm tao kì mình chặt đi này, vì tao cất chân với nhá. Tôi cứ thấy bởi nó nổ xìm cầm dây tôi nhà chạp anh nè. Cút. Nó. Ai xua thật khá bê là vì mà chạp chùm nấy á. Vì chạm bạch ả sạp nó bật mọt nè. Chạm bạch ả sạp nó thực mình thử ai xoa nó. Vì chạp nó ôi tôi bị khuyên. Chắc phụ bạch ca cái đôi chứ đây. Phụ bạch ca mà chạm dừng dây mình dây ấy tê. Chạm bạch dừng rì con mà rì con ấy tê. Tại vì tao chạp thì chạp ấy. Nó. Hay đôi. Đã nói dừng dây vì đường tay xìm à. Đây thư lý để bây giờ tôi chúc chạy đây thư lý bóng ôn. Để bây giờ tôi vô đây bóng ôn. Vì tôi cúp hành tí vô đây bóng ôn. Vì tôi đã kết thả bóng ôn. Nhưng dây ấy bạc bỏ lò viên được có miền ấy là ớt đi. Tại vì trong bàn đây nâng. Tại vì trong xì ả sát nâng ấy. Khi miền rừng thả ả sát nâng mạch ấy. Vì mình khó lê xâm khăn. Tại vì trong chặt xí không bị chạp vậy. Vì trong vô đây dương vì vô ấy. Vì miền tôi mơ ở đây dương này nè. Vì mong côi à phí nhạc, vì mong côi thật nha, vì nói cả ai sân ở trẻ này, vì thật thầm đách này. Nhưng trong ba nạc đây, vấn này, đọc hạt ta thì nó khẹn tìm chơi này, cho nó nhìn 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 nhìn. Còn là vô phòng mà hôm sáng thì nhé chắc. Vì ta vô bạch, vô cái bạc qua là nó không khó lấy. Vì ta chỉ rương xong màu chúi, vô khó lấy. Vì chọn nó ngọp tử. Trong bàn đây nó chọn nó ngọp tử. Vô khó lấy. Anh mình chênh. Bạp ơi rơ, mình rơ anh chú hãy cháu lại thử chăng à chăng bờ sân chia cả bay cả đội bờ sân chia cô pri nên cả đội bờ che to su bờ che ti bờ xa một cây khnì à khla nó về rồi đúng không vậy chưa làm chi nữa thế cả bay xong bay ta cả bay khla muối tôi ta cả bay pi nó còn ngọt đẹp khla nó bờ xa một cây khnì nó cũng ta lại ba trăm là cả bay buồn đọc đi khla muối ta cả bay pi còn ngọt này mà bờ sân chia cả bay nó to su sốt xoan cho vui khía bà chân nhóm chân ơi thì chưa bỏ rõ tầm ơ chè xàm khí khía chè xà lanh khía dương nhạc cây cỏ đôi khía dương nhạc sọt đôi khía dương xà lanh khía tư vô ả ốc nhà nó bị chặt đầy khía bằng hoa chiết dương chặt đầy khía là mấy cà phê chiết nè dương vô bị chặt đầy khía bằng hoa chiết đôi hôm sáng nữa bằng ôn mơ là khía một trên video ai phía con nâng vô ốc nhà tầm ạ bê đây giả rõ ràng mấy đặc con là cam tờ lơ vô ốc nhà nè đại chư trên kê mà bên phụ ông nhà nó kê cứ hôn sen hôn sen nè chư trên kê hôn sen chỉ nè chỉ thà chạm chầm bài đồ không thà chạm chầm cả đa cả ba hôn sen chứ hôn sen lâu ẩn sập thì bố ấy ruột phụ ông nhà nâng còn tại si chư nó căn đôi hôn sen thì còn là hôn sen đầm bay cùng ao miên rương rau kẹo con chỉ vui hôn sen rồi thì vô phụ nâng máu gặp luôn đầm bay ao cà phê nói vậy nó gì phụ cái cà phê cà phê trộm mặt ở hôn sen ta
Bộ chạy bộ ốc nhà tầng ốc nâng á, để hôn thay không bỏ cao ấy miên cồm ốc nhà, cồm ốc nhà ấy nâng á. Đập bây một ca pia chạy ca pia trọc ôi hôn thay tì. Khi mà mên chỉ trọc tầm bắt rồi bỏ bộ ốc nhà nâng tì. Chân nhẹ này chư được mấy hôn thay, nhẹ chư chứ văn kê bộ. Thôi nó sài ô, chân nhỏ, ôi, hãy cơ xuống ca bọt thế hãy chân, hãy chân khật môi đâu. Án đi hãy chân môi mà, ông chân em bán cái đạt tiên lo, cái đạt tiên lo. Thay thế nào ông ôn thay công tha Amrit là ngơ là ngôn khao ngọt kì cực cực đau bị phốp lốt kì là ngơ kì mà đăng tha trả rắc này anh mấy nhà anh thư ấy kì mà đăng và tên là anh miên ấy và đăng kì thư đó nẹ cực cực bị phốp lốt hay kì mà đăng xeo lẽ và tên cảm giết phân mê đài nhớ nè anh thư ấy có kì đăng kì giao đây cũng thư anh tha mô thư anh sạch làm pa y ọt thê ná kì dây hay ở lâu đi bị chọc dây hay Amrit dây bà man chân nam hơi tha tôm ơi bởi tay cam chia nước bao gồm hoa rồi thiệp làng vách đọc lên nhận chia tập thay nó ảm rất nhớ dưới lâu cái chọc như vậy đặt vào mà phô đặt đặt rãi tôi cô cho mà cô nó trâu hay rãi tôi cô nó chân u ốc nha để nơi chung quanh được o phụ để rô si lê nè rô si ấy cái đói sắt ta si chú chỉ cái diêm trọc oi hồn tài tì mình men chỉ trọc sầm bạch o phụ ở lộn tê việt không yên phụ nâng sầm bạch tập hiếp ấy còn là trầm ở lộ lê trầm ở rô si cầm tay cầm bốc nà khai tàu chi mà ha sẽ thay ni khai chê sẽ thay đi với ọt tê bảo bố ná sắp ta si chú căn lôi ở hôn xài tê chẳng hai bê đà mà rách đặc bà máu như chư chư hôn xài nên hô chư ảnh ảnh sắp kháu xà la nó với thê mình mến chư phụ nâng chư bệ miên á ngom chân à cái đạc bố có sẽ ngom miên ấy ảnh ảnh sạch sạch nà hôn xài là sạch ở chấm điều chỉnh chỉnh ngon chấm quay cơ ba cái nước quay cơ ba hôn hình mình hiếng lên tôi hôn sai nè sai quay cơ ba đặt cơ ba phụ ốc nhà thì dễ làm tôi hôn sai nè sai hôn sai sai đứt cô rồi hay hôn sai sai cho bao bố chạm mưa với chi ơi cả xuống đi tranh qua tài cam chi ơi cả xuống đi tranh qua tài cam anh đang hôn sai chi rồi nè bờ sân chi sai tại ốc nhà ly dùng thật mà nè ai ở cả xuống ai ở tranh nhá anh đang bàn đây ta chư đó ta ốc nhàn kì bàn ta bờ chênh cực của xuông báo miền này thầm ếch miền này tha chư hồn sen bóc ôn bờ sân hồn sen chư mà nu lõ á bây giờ đây kì rốt khơn tha ốc nhà ly dòng thật nâng á chìa nẹ đây bộ bật khó sẽ bắp đây bàn từ bằng cơn là bánh si song online vừa ôi chuông đô ni chuông đô nu kì rốt khơn chăng tấu tay ta hạ ca chú mùi xả rõ vết đồ bây chập lý dòng phát mình chăng vua sát đà một bọn Campuchia cũng ôi Campuchia miền chú mua chia cả lãi liêng lối miền chú mua cả lãi chia cả lãi Ukraine chôn chăng đầm bay liêng phẩm áp tàu ta hạ ca mươi Amrit mình chăng sớm kết tàu lý dòng phát ninh viện đôi Amrit cho bà ca nó ớt đầm bay chấp lý dòng phát mình chôn tàu ôi xả rõ Amrit đầm bay liêng phẩm áp tàu Campuchia cũng ôi miền tiệm phòn rương họ bóc riêng online thường nhiên ấy đang chui đồ thường nhiên ấy nè làm bấy riêng ở sầm ác thấy vô phụ à khôi khôi nói chung với hôn sai nước đèn hà vô chung một hôn sai đồ xì à nó ba sân chia hôn sai nước chi mà nó o tại hôn sai nước à các ba khôi chinh kê nông à đó à các ba khôi chinh kê như này nhờ như là sai bạch thà mình mềm tệ đôi ấy crom ở phụ ấy cái mũi để đồ xì chui đồ sạch và đó mình chỉ chạm bàn nó chỉ thôi nhé ọt miên tả hạ ca chỉ mới kê đầm bay rốt chập đầy chương nẹ kẹo con kế bái tấu chia sài chẳng miên này thả mách miên này thả phù ọc nha tầm o nhẹ miên nó sốc mai môi chùm nuôn nâng sật tay chia cái diêm lôi ở hôn xài tê bởi dương dây chòm là nâng dây kia tha ọt bà rốt cho nà bởi thà bởi dương dây kia tha bà rốt thả căn lôi ở hôn xài tê bởi nằm mên tê áp rưu bộ phết bạch dây căn lôi ở dây cái diêm rốt ở hôn xài cho phù khu ba chỉ mình nuôi đáy on chỉ sát tới tiết trăm bạch ấy từ vườn chân đồng bay oi từ khuôn ai miên bàn hư tha o cha ấy mình nuôi miên khu ba đôi kia tụ bây giờ hôm vợ cái đó còn về miên khai thân nuôi chứ à tôi thưa cái diêm thua bây kia đây đó hay cái tổ cái đại tuần là cam chứ vì sao oi mua cái từ vua rùa xa phun phun vùng cô nó là liên sau ở liên nhé nè nói xa ta à mà hết cho ta trong miên trong bàn khu phẩm màn bạn trong miên trong bàn chẳng miền đồng này chẳng ai na ban công phu phần tay tàu bà hàn kỵ đại trên tàu vì mấy vì khôi phu cho không
khôi bụi ở lên nhảy và bụi từ cô ấy thắt tao chọc ấy và từ ná ơi khơi nhờ lưu ta lưu trong thắt ta ô à phương nà nà à cổ xa bầm phản khmai đó nhưng dư dư cử nhiên trôi mà ôi chứ tổ khmai nó sẵn lập nhảy nà sẵn lập con khmai theo nó cô hay mình đăng nà hay rồi bong con là ê phụ mình dây khôi khôi nhưng mình tiệm bòn mùi hôn tay nó chút ấy nà bỏ nó quên thì chôn đây từ nâu không chùm rốt đây từ nâu không tay cam gì ban sọc xa nơi ta nè nà tại sao hôn xe anh cao tia nó hôn xe anh ơi hay bà sân không biết hôn xe anh cái tên nâu bán bà sân chiên thì vô rộng xe những cái lò này vô rộng xe những cái đi kê mạch ơi phụ ok thì chôn ta nâu nâu nâng ọt bàn đi bà ôn nâng ọt bàn đi chân ngày nay xong bà nâng cho bà khi ông nâng chanh video một lập tiết kẹo con nâng anh đi sất cao cả là và tìm kiếm thêm một cái video nâng hay nhóm nâng thọc nà chân ca lại bọc nhóm chọc tập bản nâng bạc nhóm nâng lai video khai mũi kia qua đi sức cao cả lá đây là dây tha ấy sẽ cái trong tập cơ xây mua nhà na đặt cái đặt vụ bởi trang nâng tàu chiếc kia về chuôn và ở con trang